Lero pa Nyasa Voice Box akeni msonda akulankhula mwamphamvu kunena kuti palibe chipani kuno cha ndale chimene chinkachotse olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. McCarthy chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party kuti chichoke m'boma. Amalawi akuti mwamvera nokha mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive Party olemekezeka a Peter Mukito avomereza okha kuti chipani cha DP pachokha sichingalowenso m'boma pofuna kutiwo aphatikizane ndi zipani zina. Ndi zipani zolephera kuphatikizana ansali yaketu imakhala kulephera. Kumeneko ndikulankhula kwakeni msonda pompano pa Nyasa Voice Box ndetiye tiwamvere musanachoke mu Malawi mwanjizolowezi timakupemphani kuti chonde mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Good news, good news, good news, good news. MCP NEC members, supporters, well-wishers, followers, sympathizers, and all Malawians of goodwill amene amafunira dziko lino zabwino. Ndili ndi uthenga wabwino. Honorable Kenneth Chitatata Msonda. Uthenga ndikupasani ngati second deputy publicity secretary wa chipani cha MCP. A secretary general at DPP Bambo Peter Mukito IG retired alengeza kuti DPP singawine chisankho cha September 2025 singazawine. Zija ndakhala ndikunena ine from 2020 mpaka nthawi imene amandipirikisa chifukwa chokhalapo pa msonkhano umene anayitanisa secretary general Mai Jeffrey. Pano zija ndinkanena zathira musizi. Nimakonda kunena kuti being vindicated is in my DNA. Msinji wandinkanena lero wathirira musizi. Akuti DPP singawine chisankho. Ndipo aganiza zophatikizana nditi zipani tina ting'ono. Mawu awo akuti zipani tina ting'ono. Nde ife IMCP tuti achita bwino kwa basi aphatikizane tatibulire limodzi. Chifukwa atengana anthu olephera okhaokha. Anthu olephera okhaokha akatengana sangapambane. Masamu a 0 plus 0 plus 0 plus 0 answer yake ndi 0. Nde onse tizipani ting'ono akunena Mukito a former IG amene ali secretary general achipani chakale cholamula cha DPP chimene Amalawi munachichosa mboma chifukwa chakuba, chifukwa chosankhana mitundu, chifukwa chopha anthu, chifukwa chopha maabino. Akuti apanga alliance nditi zipani tina ting'ono atengana olephera okhaokha. Nde olephera okhaokha akatengana answer yake simakhala opambana. Ayi chifukwa pa masamu 0 plus 0 plus 0 plus 0 answer yake ndi 0. Nde awo achita bwino atutane aone mmene chakwera amenyere. Atutane aone mmene MCP amenyere. Palibe chipani chinga chose chakwera pa president come September 16, 2025. Palibe chipani muno Malawi chinga chose MCP pa mpando come September 16, 2025. Palibe president wa chipani chosusa chimene Amalawi akumuona kuti atha kunchosa chakwera pa mpando wa president pofika September 16, 2025. Ochakwera olipo mpaka 2030 wo. Ndipo tipanga kampeni ndibwerekere mawu a Dr. Oladi Musa Change Goal yanyo aziwanso a DPP. Ndipo DPP sizabwereranso mboma for the next 30 years. Akapangire brand, akapangire structure, akapange pruni, akapangire build. Izabwera mboma 2030 onse alipo pano DPP ucha atamwalira. Ndi azabwereranso mboma. Onse amene ali pano ali moyo DPP singazabwereranso mboma. Amene azabwera
63 onse ali pano anabandira mamboma amamenya abantu amapha anthu amapha malabino amamenya mafumu amamenya apolisi amene amapha osusana nawo pandale kumenya nawo khoka akasusana onse amene amachita zimenezo atamwalira mu DPP ndi DPP zabweraso mboma ndazambe ntchito yokonza chipani chicha amino tapase mwayi kuti atati akonza mulungu wakhululukira alapa zenzene iwaja ndi 2063 ziko mine ndi good news anena okha bwana Mkhito Inspector General of Malawi Police retired amene pano ala Secretary General achipani cholamula chakale chakuba cha DPP akuti DPP sitingawina tokha chisankhochi chakwerayo wazika mizu MCP yakhazikika tizapanga alliance ndi tizipani tina ting'ono ta briefcase ta banja ta fuko ta region being vindicated is in my DNA. Ankanena atsogo Honorable Uncle Kemso lero zaperezera msinje wote nkanena udatira musizi ndi nkanena inezichi ndi izi anena pano lero a Secretary General a DPP. Being vindicated is in my DNA. Bless you.